Good evening, church. Dankscheen fa dän Testimony met aule. Sea kraftvoll, sea scheen. Un Jesus kaun Kontroll haben. De Teaching von vondoag es nich jenant, wan Jesus kaun Kontroll haben, oba daut sajcht, woo kaun ekj mie hanjäwen to dän Heiljen Jeist? Oba väle Dinja stemmen sea met dän Zeichnis, waut hee haud. Woo kaun ekj mie hanjäwen to dän Heiljen Jeist, waut de Heilje Jeist mie leiden kaun? Doa sent mearere Dinja, waut du ieescht motst doonen, ea du daut kaust. Wie kjennen ons nich bloos hanjäwen to dän Heiljen Jeist, nu waut de Heilje Jeist ons leiden. Wie motten ons ieescht unja Gott stalen. Un siene Räajel, waut hee haft. Daut kjemt ieescht. Un dan es noch een Dinkj, waut ons nich soo scheen jeit. Meist kjeena von ons jeit daut, ekj jleew, kjeenem jeit daut soo scheen. De Bibel rät väl von, wäa een Velangen haft, Gott notofoljen, waut saul hee doonen? Ons selfst aufsajen, sien Kjriez oppnämen un am nofoljen, oba ons selfst auftosajen, es een Dinkj, daut vestonen wie bloos meist nich. Opp de plautdietsche Bibel sajcht daut, daut hieet sikj meistens dan, waut wie motten, ekj mott mien Läwen jäwen fa mienen Brooda, nich soo? Daut hieet sikj nich doot gonen, daut hieet sikj nich waut stoawen motten. Waut werkjlich fält, opp de enjelsche Bibel sajcht, to lay his life down for his friends. Mien ieejna Wellen, mien ieejna Ekj sennen, jo, kjikj, daut wia een Zeichnis hia, waut hia aula bennen wia, waut de Mensch wull daut goanich, waut doa passieet. Hee jleicht daut goanich. Väle von ons haben sea goot metjefeelt, doa passieren Dinja en ons Läwen, dee jleich wie bloos nich. Wie wenschen, dee wudden bloos aundasch sennen. Oba soo wie wellen ons dit oole Läwen dol to lajen, toom äwagonen, ons Gott unjadonen to moaken. Waut kjemt aules, waut wie motten dol lajen en ons oolet Läwen? Hia komen väle Dinja aun, daut wie proowen met eene aundre Sied to schlapen, dan schauft daut opp dee aundre Sied nich, soo aus de Bibel sajcht, dan wundren wie ons, wuarom schauft daut doa nich? Wiels wie haben daut nich hia aufjeloden, waut wie sullen aufloden. Hia sellen doll Dinja doljelajcht woaren. Aun waut dee aundre Sied schaufen saul. Miene Plons, mien Wellen, mien Ekj, miene Selfstjerajchtichkjeit hia dol to lajen. Opp Enjlisch sajcht et Ego. Daut es mien Ekj. Woo väl Menschen kjanen wie, waut en dise Sied sent, waut äa Ekj aun jane Sied jeloten haben? Wan ekj mien Ekj aun jane Sied jeloten hab, dan kjennen aun dise Sied noch irjent waut Dinja passieren. Dee sent nich jettlich, dee feelen sikj uk nich jettlich. Un wan du eene Mama best, un wäa eene Mama met mearere kjliene Kjinja, ekj weet daut, nä, du sent doa, du feelst die nich mol soo aus wan du een Christ best. Oba wan du dien Ekj hast doa jeloten, dan weetst du daut hia noch emma bennen aum Jeist. Ekj sie een Christ. Ekj schauf hia met Kjinja, wan ekj schauf hia met Kjinja to belieren. Un daut Vodasch fäa, opp onse Oabeit, doa gonen Dinja fäa, en ons Läwen komen Dinja fäa. Sie ekj äwahaupt een Christ? Feelt daut mie doa nich, no? Kjemt irjentwäa met? Oba wan mien Ekj saul doa jebläwen sennen, ekj weet noch emma, wan miene Jefeela haft kjeene Saj äwa mie, sie ekj een Christ ooda nich. Miene Jefeela saul ekj uk nich aun Sied schuwen. Wiels miene Jefeela lieejen mie meist emma fäa. Oba foaken, wan wie en Trubbel sent, dan woa wie dän Näakjsten gonen un sajen: "Weetst du, woo ekj mie feel? Weetst du, waut du dan sust sajen? Who cares how you feel?" Wie sellen Menschen mol aunfangen, de Woarheit to sajen. Who cares how you feel? Diene Jefeela, daut es soo, daut sent du, oba sent dee Woarheit? Sent diene Jefeela, es daut Woarheit, waut du feelst? Ooda sent daut bloos Jefeela? Un daut näakjste Dinkj, dan haben wie ons een Ekj met un sajen: "Wan du een Christ best, wurscht du soo nich doonen." Wiels de Christen moaken uk Fäla. Oba soone Dinja hia wie äwa un äwa un äwa. Okay, nu haft dis Mensch, ekj haud am jrod jesajcht von, hee een Christ wia, waut hee sull nich doonen. Nu mott dis Mensch eene Entscheidunk moaken. Daut cursed Wuat, daut Fluch aunnämen, waut ekj jesajcht hab, ooda daut to Sied to stoten. Wiels ekj hab hia nu waut losjeloten äwa disen Mensch. Ooda veleicht es daut soo, waut dis Mensch deit, daut kaun nich mol biblisch sennen, oba ekj weet nich von wuarom dee daut deit. Ekj hab bloos een bät waut jehieet von Jan, waut dee sajcht, waut dise Panasch jedonen haft, un ekj doa han saj, hey, dee haben dän beesen Fient aunjekjräajen. Nu woa wie met dän toop schaufen, ekj unjastett daut nich mea. Un ekj weet nich, waut jie sajcht, ekj weet bloos, waut Jan jesajcht haft äwa junt. Dan lot ekj aul een Fluch loos äwa dise Panasch äare Famielje. Nu mott de Panasch doamet schaufen. Kjenn wie seenen, woo jefäadlich daut es, äwa aundre Menschen pludren? Waut wie opp dee Menschen noppräden, wan wie gonen äwa dee Menschen pludren? Wie sent Christen, oba wie schmeekjen nich, wie supen nich, wie fluchen nich, wie brucken daut F-Wuat nich, oba wie fluchen äwa Menschen. Waut wudd nu bäta jewast sennen, wie tus to bliewen, haud mie besopen, aus ekj jinkj een Fluch äwa dise Famielje brinjen? Sind es Sind. Oba wan ekj mie tus besopen haud, wudd dise Lied weens noch feiten. Ekj well kjeen Mensch roden, dee saul sikj gonen besupen. Oba kjenn wie seenen, waut wie ons fält auftoläajen, waut wie woaren, wan wie aul en eenem Säajen läwen. Laj dien Läwen dol. Onse Tung jeit daut sea scheen met aundre Menschen meträden. Oba wan wie werkjlich haben ons äwa Gott unjastalt, un ekj kom soo wua han un doa woat jerät äwa jane Menschen. Un ekj sie schuldich fa dit. Een von miene Junges fruach mie dise Wäakj, säd see, kaust du äwa dän Mensch äwahaupt een goodet Wuat sajen? Oh. Nu wort ekj aun, ekj haud een Deel von dise Sied metjenomen, ekj haud noch never to mienen Jung een goodet Wuat äwa jan Mensch jesajcht. Ekj must Buße doonen. Ekj säd, weetst waut, wan ekj die saul de Jeschicht vetalen, woo ekj met dän Mensch, woo väl Fun ekj met dän Mensch jehaut hab, woo ekj dän Mensch jenarrt hab en mien Läwen, woo ekj hab utjestoaken fa dän Mensch, woo ekj däm jetrotzt hab. Un ekj kunn dise Bilda äwa dälen, ekj kunn een Deel Bilda wiesen, woo ekj dän Mensch bloos stendich jetrotzt hab, ekj haud Proof doafäa, wie hauden lots of fun jehaut. Oba opp eemol dan oaja ekj mie äwa een Mensch, nu hieet sikj daut, daut es noch emma een domma Mensch jewast. Onse Tung, de Bibel sajcht, es een kjlienet Jliet en ons Mul, oba doa stakjt een grootet Schopffia aun. Woo väl Fia hast du em Brennen von dee, waut doa nich brennen saul? Dan woa wie no de Kjoakj foaren, dan woa wie bie, ha, de Heilje Jeist, nu saul de Heilje Jeist räden. Ekj haud de Wäakj äwa opp Jan Sied jehockt. Ekj jleew, wie sellen ons fresch vetalen lieren. Wie sellen ons fresch räden lieren. Ekj hab äwa de latste poa Wäakj soo väl jelieet. Een Prädja, ekj hab no mie jesajcht, Mensch, waut du doa sajchst, daut wia nich soo, daut wia nich soo, daut wia nich soo jeistlich. Sajcht hee, ekj well die nich sajen, daut du nich een Christ wieescht. Oba sajcht hee, kaust du mie äwa dee Persoon dree goode Dinja vetalen? Ons fälen soone Prädjasch, waut ons soone Woarheit wudden komen sajen. Wan wie wellen gonen Grunt äwa Menschen, daut wie wudden broowe Menschen haben, un ekj bäd doafäa. Dise Grupp Menschen, waut hia bennen vondoag es, un wäa, dit woaren hia, wie woaren ons aundasch lieren vetalen, wan somebody well komen Grunt äwa somebody, daut wie woaren broow sennen, hey, hast du dree goode Dinja to sajen äwa dän Mensch? Ekj kunn, bennen 10 Minuten wudd ekj aul 50 goode Dinja haben kunt sajen äwa dän Mensch. Un doa steit dit een schlajchtet hia. Dit Dinkj, waut hia bennen es. Wuarom wia doa eene Tung? En Aposteljeschicht, opp de Dinja, Kopp aulewäajen. De Tung von Fia. Wie sellen onse Tung hanjäwen. Onse Tung hanjäwen toom Heiljen Jeist. Dan woa wie oppbuende Dinja räden äwa dän Näakjsten. Ekj hab noch niemols en mien Läwen eene Kjoakj jeseenen, waut doa es von buten Druck jekjräajen haft, Vefoljunk jekjräajen haft, waut doa es tweijebroaken. Doa kjemt von buten soo väl Vefoljunk, de mea Vefoljunk doa kjemt, hab ekj erfoaren, de mea hab wie ons hia bennen toop to hoolen, un dan schauf wie, un dan schauf wie, Un dan schauf wie. De Druck kjemt von buten hecha, de Kjoakj woat aunjestekjt un wie haben Dach un Nacht, bie de 24 Stunden Dach, sent wie bie de Kjoakj un haben de Bibelstund. Pausten Dach un Nacht bie de Kjoakj opp, daut de Kjoakj nich woat vebrennt woaren. Wie deeden waut emma daut brukt. Un de hecha de Druck von buten wia, de dolla foot daut hia bennen toop. Oba wan de Druck von buten eemol nolat, von bennen, un Ei blift fein toop, oba wan doa een Kjikjel bennen wia, een kjlienet Kjikjelkje, daut kaun daut Ei vebräakjen von bennen. Un krakjt soo kaun eene kjliene Pludarie, waut aun de Kjoakj aunfangt, de Kjoakj sea väl Schoden aundoonen, waut doa uk spält. Wie seenen daut äwa un äwa. Wie haben Kontroll äwa, wie sellen, ekj saj nich wie haben, wie sellen Kontroll nämen äwa onse Tung. Waut sajcht miene Tung? Woo lot ekj mie äwagrunzen? Un wan ekj disen Maun jenuach räakjen, toom dän de Woarheit sajen, wan dee kjemt no mie un grunzt äwa Jan, Jan. Wan ekj Gott siene Leew bennen hab, ekj dän bloos wudd froagen: "Hey, kaust du een goodet Wuat noch sajen äwa dän Mensch?" Daut deit diene Jedanken fuaz gaunz changen. Kjikj, un ekj sie schuldich von dit. Ekj hab daut jiedet Mol beläft en de latste Tiet. Waut see mie haben jefroacht: "Hey, hast du noch een goodet Dinkj to sajen?" Un even miene Kjinja haben mie jefroacht: "Kaust du even een goodet Dinkj sajen äwa dän Mensch?" Dan woa ekj bloos aun, ekj sie een Enfluss äwa Menschen, waut rom mie rom sent. Wan ekj goode Dinja saj äwa irjentwäm, ekj sie een Enfluss to de Menschen, wua ekj daut saj. Opp Enjlisch nanen see daut influence. Dan sie ekj een influence to dän Mensch. Wan ekj sie vondoag een influence to junt, wan ekj orrajchte Dinja saj, ekj hab junt beenflusst. Un wan ekj daut Wuat opp Enjlisch laj, ekj daut saj influence, du, hia steit daut Wuat Fluch bennen. Wan irjentwäa Jripp haft, dee blift wajch von aundre. Dee well daut nich uk äwaschlapen, nich soo? Dee well nich Jripp äwaschlapen. Mieeschte Menschen sent soo jesonnen. Daut Wuat Fluch, influence, du, hia steit daut Wuat Fluch bennen. Daut es äwaschlapent. Wan ekj hia bennen romgrunz, daut es äwaschlapent. Wan wie bloos gonen äwa, een Mensch kaun sikj soo sea aunwanen, bloos negative Dinja to sajen. Wuarom es daut soo väl leichta? Daut es bloos mie daut. Ekj weet nich, ekj bloos to mie selfst prädj. Wuarom es daut soo väl leichta, met een aundren Mensch mettoräden, aus bloos opptostonen, de Woarheit to sajen? Un wan du de Woarheit ut Leew sajchst, dan woat dee Mensch dee soo väl bodren. Wan dee Mensch, wua ekj waut äwa säd, wan dee wia no mie jekomen un säd: "Hast du noch een goodet Wuat äwa mie to sajen?" "Nä, daut hab ekj nich." Daut es daut ieeschte, waut wudd rutkomen, nich soo? Wan dee wudd probably waut jesajcht haben, oba wan daut ut Leew kjemt, well, dan schämt eena sikj. De Heilje Jeist, dee vemont. Un daut wie woaren, wan wie woaren ons Läwen dolajen. Miene oole Plons, miene oole Läwen. Daut dolajen, daut es waut de Bibel von räden deit. Daut sajcht en Johanes Kapitel 15, Varsch 13. Johanes 15, Varsch 13. Daut sajcht: "Kjeena jeft mea Rom om dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Fiend jeft." Daut sajcht nich, daut hee fa siene Fiend storf. Jesus deed. En de näakjste Städ sajcht daut, wie sellen ons Läwen oppjäwen om notofoljen. Jeff dien Kjriez, dien Fleesch un folj Jesus no. Daut sajcht nich, moak die selfst doot un folj Jesus no. De plautdietsche Bibel haft sea väl Dinja, waut de hia sikj nich soo aus waut daut werkjlich sajcht. Hia daut heet, daut wie sellen ons Läwen oppjäwen, daut heet, dan motten wie doot, nich soo? Oba wie sellen, sell wie wellen ons Läwen opptojäwen un Jesus to äwajäwen, waut Jesus die ient. Wan du en aundren Mensch sien Hus bennen wonst, du best du nich wieet äwa daut Hus. Du tolst de Rent, waut de Woninj kost. Oba de Wieet haft nich Ownership, du hast nich Ownership von daut Hus. Wan wie en jepachtet Hus wonen, dan hab wie nich een Ownership doavon. Wie renten doa bloos. Oba wan du daut ieescht ieejnst, dan kaust du doa bennen doonen, waut du west. Wie haben vondoag, waut wie wellen von Membership räden, krakjt soo en de Kjoakj. Wan ekj junt äwakjrie aun ons, jie feelen junt bie ons nich tus, jie feelen junt, daut jie sent bie ons. Jie feelen junt nich, daut jie woaren gonen de Waunt dolbräakjen, ooda du, Dinja woaren changen. Dan saj jie, du aunjekomen, nich soo? Jie haben nich Ownership von mien Hus. Oba wan wie Membership von de Kjoakj haben, väle Menschen sajen, okay, nu motst du dän Prädja unjadonen sennen. Weetst du waut? Wie sent oppjewossen, daut von de Prädjasch onse Gott wieren. Daut es nich mol veleicht, waut daut sajcht. Jesus Hee wia Johanes unjadon. Hee wia väl hecha aus Johanes. Oba hee unjastald sikj Johanes un hee leet sikj deepen von Johanes. Jo, hee lieet ons unjadon, waut wie eena dän aundren woaren lieren, unjadon to sennen. Oba nich, daut wie eena dän aundren iene woaren. Wie hieren een Zeichnis, daut wie en dän Eltesta fa Sindenvejäwunk to kjrieen. Du kaust bie kjeen Eltesta Sindenvejäwunk kjrieen. Sindenvejäwunk es auleen Jesus sien Dinkj. Daut haft nuscht, daut haft met kjeen Prädja to doonen. Un mie jeit om, daut wie woaren dän Heiljen Jeist kjanen lieren. Daut wie woaren met dän toop läwen, met dän toop gonen. Un daut wie woaren lieren, waut brukt daut ieescht, ea ekj woa vom Heiljen Jeist Leidunk kjrieen. Daut brukt, daut wie ons oolet Läwen woaren doollajen. Daut wie ons oolet Läwen woaren oppjäwen. Daut wie woaren ons oolet Läwen oppjäwen, wie woaren ons Gott sien Wellen unjadonen sennen. Lukas Kapitel 1, Varsch 35. Lukas Kapitel 1, Varsch 35, doa kjemt de Enjel no Maria un sajcht, daut see woat schwanga woaren. De Schauz vom Heiljen Jeist woat äwa äa komen un see woat schwanga woaren un see woat een Kjint haben. Maria sajcht: "Woo jeit daut? Ekj hab noch never met een Maun to doonen jehaut." Dan, un de Enjel explaint waut daut woat woaren un see jleeft daut fuaz. Nemt daut aun. Äa wia nich beduat, waut woaren de Menschen sajen, hab ekj mie irjentwaut romjeschwient? See haud äa Läwen doljelajcht un see wia en dise Sied, daut kjenn wie seenen. See wia sikj secha, daut wia vom Heiljen Jeist. Dee wia nich besorcht, waut woaren de Menschen denkjen. Josef sull äa Maun woaren, dan wort dee daut aun, un dee docht, Josef docht fuaz, dee haft sikj romjeschwient. Oba Josef kjeem meist fuaz met Maria toop, wiels hee haud een Droom von waut hee een Enjel sach, un de Enjel säd am daut, von waut Maria schwanga wia. Hee wia nich beduat äwa daut, waut daut gaunze Darp säd äwa Maria. See wia aun dise Sied, see wist. Wan äwa dee Dinja vetalt worden, wan du weetst von wua dee komen, waut dee sent vom Jeist jedräwen, dan woat die daut nich von daut gaunze Darp schlecht. Hia wia bloos Josef un Maria, waut daut wisten. Oba see hauden äa oolet Läwen oppjejäft, doawäajen schauft daut opp dise Sied. Soo kunnen see jleewen. Johanes haud uk met dän Enjel to doonen. Aus hee doa jinkj, doa hinja de Gardien jinkj, Opfa to brinjen. Oba hee säd, nich Johanes, Johanes sien Voda, Zacharias. Oba sajcht hee, woo woat soont bloos ever woaren? Wie sent oole Lied, soont jeit nich mol. Dee hauden beid ne Aunleidunk vom Heiljen Jeist. Oba hee wia seenen, waut passieet. Maria neem daut aun. Johanes must stomm woaren. Hee kunn nich komen, oba hee kunn nuscht mea sajen. Nich Johanes. Zacharias must stomm woaren. Un hee kunn nuscht mea sajen, bat Johanes jebuaren wia. Fa dän Heiljen Jeist jinkj aun sennen. Tja, wie seenen, waut de Unjascheet wia von Zacharias un Maria. Maria haud äa Läwen oppjejäft, äa wia daut een, waut Menschen von äa säden. Vondoag dän Dach, kjenn jie junt väastalen, doa wudd eene Fru oppkomen un sajen, ekj sie pregnant vom Heiljen Jeist? Wan see noch never jeworden wia, wudd et schwoa sennen, daut auntonämen, nich soo? Matäus 16, Varsch 24. Matäus 16, Varsch 24. Dan säd Jesus to siene Jinja: Wan wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un dan sien Kjriez opp sikj nämen un metkomen. Von ons selfst vejäten, von miene ieejne Plons vejäten. Wäa von junt aula haft een Job hia bennen? Wäa haft een Wieet, wua jie veschaufen? Waut wudd daut passieren, wan du wurscht zemorjes no Oabeit komen, de Wieet wudd sajen, wan emma du to Oabeit foascht, de Wieet wudd die sajen, vondoag saust du daut un daut un daut gonen doonen. Un wan du sajchst, hey, ekj well vondoag, doa, ha, mien Plon sent vondoag, es daut vondoag, doo ekj dit. Woo foaken wurscht du noch wada aun de Oabeit komen? Ekj jleew, du wurscht nich mea. Woo foaken doo wie hia, wan Jesus sajcht, vondoag saust du gonen to jan Mensch räden, du saust gonen äwa jan Mensch bäden, ekj well vondoag dit von die haben. Woo foaken saj wie dan, von dise Sied onse Plons, waut wie haben? To Jesus doo wie un toom Wieet nich. Ons Ekj saul mol jebroaken woaren. Un ea ons Ekj jebroaken woat woaren, woat daut nich schaufen. Wie sellen ons hanjäwen to Jesus siene Jeheemnisse, waut hee en sien Buak jeschräwen haft fa ons. Wie seenen en Lukas Kapitel 10, Varsch 17 bat 24, doa Jesus siene Jinja komen no Jesus un säden see: "Hey, soogoa de beese Jeista wieren ons unjadonen." Freiden see, soogoa de beese Jeista wieren unjadonen, see hauden de beese Jeista utjedräwen. Un sajcht Jesus: "Junt es aule Jewault, mie es aule Jewault jejäft opp Himmel un opp Ieed." Un Jesus, nä, daut es nich waut doa sajcht. Ekj well daut leewa läsen, wiels ekj daut nich well vedreien. Lukas Kapitel 10, Varsch 17. Dan kjeemen de 70 froh trigj un säden: "Herr, en dienen Nomen sent ons soogoa Sotons unjadonen." Hee oba säd to an: "Ekj sach däm Soton aus een Blitz vom Himmel faulen. Kjikj eemol, ekj hab junt de Krauft jejäft, opp Schlangen un Skorpionen romtoklunjen un äwa däm Fient siene Jewault to stonen, un junt woat daut nuscht schoden. Doch june Freid saul nich doaraun sennen, daut junt de Jeista unjadonen sent. Freit junt doatoo, daut jun Nomen em Himmel jeschräwen es." De näakjste Varsch sajcht: "Dan freid Jesus sikj em Heiljen Jeist un säd." Soo, Jesus freid sikj em Heiljen Jeist un säd. In the Spirit freid Jesus sikj von bennalich. Hast du eene Freid met däm Heiljen Jeist mol beläft? Hast du eene ennaliche Freid mol met däm Heiljen Jeist beläft? Jesus freid sikj em Heiljen Jeist. Un säd, un hee wia dankboa fa dise Menschen, waut nich mol de School jehaut hauden. Waut Gott dan daut haud wieet jeräakjent, daut to wiesen. Daut to openboaren, waut hee fa an haud. Väle Profeeten hauden daut lang mol wult seenen, oba dee hauden daut nich jeseenen. Oba nu kunnen de onjelieede Menschen, dee hauden Jesus aunjenomen. Du un ekj haben vondoag Tootrit to aul dee Dinja, waut Jesus Tootrit haud em Himmel. Wan hee hia opp Ieed läwd. Daut jeft hee vondoag fa die un fa mie. Waut wie kunnen daut doonen. Un daut näakjste Dinkj es, hia es daut gaunz, daut wichtichste Dinkj es, waut du motst doonen, un waut du kaust vom Heiljen Jeist jeleit woaren, waut du ieescht motst oppjäwen un waut du motst aunnämen. De Bibel sajcht, nich aule, dee waut Herr, Herr sajen, woaren daut Gottes Rikj seenen. Nich aule, dee waut Herr, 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 Herr sajen, woaren em Himmel sennen. Un ekj jleew, vondoag woa ekj veleicht een kjlien bät met junt vestonen, bät mea, ooda veleicht waut junt eene niee Revelation jäwen. Mien Jebäd es, daut jie woaren niee Revelation kjrieen äwa dit. Oba wie seenen soo väl Menschen, soo wie emma en onse Religion, dee woat daut Kjriez jeprädicht, daut Kjriez jeprädicht, komt em Kjriez, komt em Kjriez, komt em Kjriez, nich soo? Un hia bliew wie aula stäakja. Ekj jleew, aula von ons sent hia mol stäakja jebläwen en de Religion. Wie komen em Kjriez un bekjieren ons, nu wie hia nuscht mea to doonen. Un hia spinnen wie ons rom un spinnen ons rom, Dach fa Dach un Dach fa Dach. Un daut es wada nuscht, oba wie hieren vom Heiljen Jeist, waut wie kunnen vom Heiljen Jeist kjrieen. Un dan komen wie doa wieda. Un vondoag sent wie irjentwoo en de Welt nenjeroden, soo väl, dee em Kjriez jekomen un dee weeten nu äare Radunk. Ekj sie jerat. Ekj weet, woo ekj sie, woo ekj em Himmel sie. Wäa von junt wudd daut sajen vondoag? Wan du vondoag starfst, un ekj well nich, daut jie sellen Henj opphäwen, dan wudd jie veleicht jlikj tricken. Oba wan du vondoag starfst, best du die secha en dien Hoat, daut du woascht Jesus bejäajnen, no daut, waut du hia moakst? Best du die gaunz secha? Wan ekj die wudd froagen, wuarom best du die secha? Weetst du doa noch eene Auntwuat? Daut ieeschte Mol wudd wie jo sajen. Wan ekj saj, wuarom best du die secha? Väle Menschen sajen, "Oh, well, de Bibel sajcht, ekj saul weeten, dan weet ekj daut." Ooda dee sajen, "Ekj hab Jesus." Ekj hia soo väl soo Menschen, dee sent sikj 100 Prozent äwazeicht, see wudden em Himmel sennen, wan see vondoag starwen, wiels see haben Jesus aunjenomen. Oba daut es, woo wiet et jeit. Dee kjennen lieejen, dee kjennen pludren, dee kjennen väl faulsche Dinja toopdreien, dee kjennen jäajen Gottes Dinja gonen. Un noch een Wuat es noch emol sajen, oba daut weet bloos een Gott. Daut een Gott, ekj weet, Gott weet, waut met mien Hoat steit. Gott weet, waut met dien Hoat steit. De Bibel sajcht nich, daut du aun Jesus woascht disen Boom kjanen. De Bibel sajcht, aun de Frucht woascht du dän Boom kjanen. Wie hauden latst eene Teaching, doa woat jerät von Vejäwunk, nich soo? Daut wie sellen vejäwen, daut waut Jesus vejeft. Oba de Bibel sajcht sea kloa, aun de Woakjen woascht du dän Mensch kjanen, wäa daut sent. Wan miene Woakjen bees sent, wan miene Woakjen Läajen sent, wan miene Woakjen Pludren sent, wan miene Woakjen schaundhafte Wieed räden sent, wan miene Woakjen Wut sent, wua sitst du dan dän Heiljen Jeist doa bennen? Un dise Menschen woaren sajen: "Jo, wan ekj vondoag stoaw, daut ekj Gott, wie weeten, wua daut steit, un ekj woa em Himmel sennen." Weetst, ekj säd latst to eene Persoon: "Weetst waut? Wan du woascht ver Jesus stonen, du hast du rein nuscht to sajen. Du woascht bloos dien Urteil jesproaken woaren. Du kaust hia opp dise Sied soo sea jeschräajen haben, waut du west: Ekj hab Jesus, ekj hab Jesus, ekj hab Jesus. Oba wan wie woaren ver Jesus stonen, wie woaren Jesus nich väasajen, sajen: Ekj hab dit jedonen. Hee sajcht, doa woaren aul sennen, dee woaren sajen: Ekj hab dit un daut un jant jedonen, oba hee sajcht: Ekj hab junt noch never jekjant." Wan de Frucht vom Heiljen Jeist nich oppwiesen deit en ons Läwen, wan onse Woakjen daut nich bewiesen doonen, waut dit Wuat sajcht, dan sell wie ons nich tofräd, daut miene Wieed sajen: "Ekj hab Jesus", daut daut halpen woat. Ekj see sea väl Menschen, waut dee woaren vondoag proowen, aundre Menschen velenjd en Hauls to schuwen, un sajen: "Ekj hab mie bekjieet, wan ekj sie seelich." Väle Menschen woaren daut daut ieeschte sajen. Wan daut daut ieeschte es, waut du mie sajen motst, dan woa ekj daut soone Schicht Mess unja dien Hoat bennen. I'm sorry, wan ekj vondoag uk een Mensch hab vestonen met Mess to doonen. Wie woaren sajen: "Har, Har." Wie woaren sajen: "Gott, Gott es mien Rada." Thomas, von dee Jesus sach, Jesus wia oppjestonen, wäa weet, waut hee wia säd? Waut Thomas säd, hee sajcht: "Mien Har un mien Gott." Daut es een groota Unjascheet. Wan du en jerentnet Hus bennen wonst, dan es de Wieet äwa daut Hus, es Har äwa daut Hus. Ekj weet, jie renten Hus. Un jun Huswieet es de Har äwa jun Hus. Ekj hab een Job, wua ekj schauf, mien Wieet es de Har äwa mien Job, miene Oabeit. Soo Thomas säd: "Du best mien Har, dan best du uk mien Wieet." Thomas säd: "Du best mien Wieet, uk mien Gott." Un de wiet de mieeschte Christen haben aula däm to mien Gott jemoakt, oba nich to mien Wieet jemoakt. Komen wie met? Thomas säd: "Mien Har un mien Gott." Aposteljeschicht, wan wie woaren läsen, wua Paulus, wia noch Saul, doa wua hee gonen Menschen, Christen vefoljen, Christen doot moaken. Wan hee von sien Pieet rauf deed, waut säd hee daut ieeschte? Waut wia daut ieeschte, waut hee säd? Wie woaren daut mol läsen. En Aposteljeschicht, Kapitel 9, Varsch 5. Saul fruach: "Har, wäa best du?" Hee sajcht nich: "Hey, mien Rada, wäa best du?" Hee sajcht nich: "Jesus, wäa best du?" Hee sajcht: "Har." Hee wist, daut daut wia een Wieet. Komen wie met? Hee schrieech nich: "Mien Savior, mien Rada, ooda Jesus, Gott, wäa best du?" Hee sajcht: "Har, wäa best du?" Väle Menschen wudden bloos sajen: "Jesus es mien Rada." Wan du sajchst, daut Jesus es dien Rada, dan hab ekj eene Froag: Wuarom es hee nich dien Har? Wuarom es hee nich dien Gott? Komen wie met? Wan wie woaren trigjgonen, en de 1. Mose, Kapitel 2. 1. Mose, Kapitel 2. Wua Gott de Welt jemoakt haft. Wie hieren, wua Gott es foadich wia met de Welt moaken, waut haft, aus hia steit, waut passieet? Wie kjennen biem vieeden Varsch sajen: "Dit es, woo de Himmel un de Ieed jemoakt worden, aus Gott de Har dän Himmel un de Ieed jemoakt haud." Un von hia wieda läsen wie, hia wia aus Gott de Har, aus Gott de Har, aus Gott de Har, aus Gott de Har. Bat de beese Fient kjeem, dan säd de beese Fient to Eva: "Sull Gott jesajcht haben." De beese Fient säd nich: "Sull Gott de Har jesajcht haben." Nu wort Har utjeloten. Met waut antwuat Eva trigj? Dee säd: "Gott haft jesajcht." Dee säd nich: Gott, de Herr haft jesajcht. Kom jie met? Eva säd bloos: Gott haft jesajcht. Soo, nu neem Eva daut Wuat Herr doa wajch, nu es daut nich mea mien Wieet, nu sie ekj mien ieejna Wieet jewast. Nu sie, Eva wort nu äa ieejna Wieet. Wan see leet daut Wuat Herr ut. Soo, see jinkj wajch von äa Wieet toom daut doonen. Wan du enne Sind bennen, enne jeplonde Sind bennen enjeist, un de Sind begonen deist, dan best du von daut Herr Wuat fuatjegonen. Ekj weet nich, ekj kaun rajcht explainen waut jie daut Wuat to hoolen kjrieen. Dan sie ekj mien ieejna Herr jeworden. De beese Fient haft Gott nich to sien Herr. De beese Fient nant Jesus un Gott, dee weet, hee sajcht Gott aun. Oba wua ekj goa en Sind läw, doa sie ekj mien ieejna Herr jeworden. Eva, wie kjennen äwa un äwa un äwa, wua jie en 1. Mose 2 un 3 seenen. Wua emma sajcht: Gott de Herr, Gott de Herr, Gott de Herr, Gott de Herr, Gott de Herr. Waut ieescht beese Fient kjemt, dan sajcht hee: Sull Gott jesajcht haben. Es Gott dien Gott? Es Jesus dien Jesus? De mieeschte Menschen haben daut never to äa Herr jemoakt. De mieeschte Menschen wudden never sajen: Mien Herr un mien Gott. Dee wudden sajen: Mien Jesus. Weetst, dan best du noch emol vebiestat. Dan best du noch emol aun jane Sied. Wan Jesus, wan dien Läwen ieescht nich too schod es, om dien Läwen oppjäwen, un gonen dien Läwen hia met Jesus aunfangen. Waut du kaust sajen: Mien Herr un mien Gott. Un aun dit Sied woascht du bloos de Dinja doonen, waut Jesus die erlaubt to doonen. Du woascht nich de Dinja doonen, waut die jankelt to doonen. Väle Menschen jleewen, Jesus nofoljen, oba dan motst du een full-time minister sennen. Du motst gaunz voll aun de ministry sennen. Du finjst kjeen Wuat en de Bibel, daut du sust, en de Bibel, waut daut sajcht, daut du sust voll ministry sennen. Finjst du soont? Ekj saj die nich, daut wie nich sellen, oba de Bibel sajcht nich, nu go sie voll ministry. Daut sajcht, doo dien Fleesch kjriezjen un komm un folj mie no. Komm mie met. Wua ekj ieescht von räd, waut wie hauden vondoag een membership evening. Un väle woaren von junt haben veleicht Froagen, un jie kjennen uk Froagen. Oba wan jie member woaren von de Kjoakj, jie woaren never een member von John Abrams. Oba en Aposteljeschicht saj wie, de Petrus un Johanes un de Jinja jinjen rut un de Prädicht, un doa wort däachlich to de Jemeent toojedonen. Un dan frajcht de Näakjste veleicht, oba waut wie doonen toom Utschluss kjrieen? Waut jie, waut, een Utschluss jäwen kaun, de Städel, daut sajcht, Openboarunk sajcht daut sea kloa, Kapitel 3. Dän Davids Städel haft rein bloos Jesus. Un wäm dee oppschlit, dee woat kjeena tooschluten. Wäm dee tooschlit, dee woat kjeena oppschluten. De Kjoakj haft kjeen Städel, dän Himmel tooschluten, oppschluten. Daut jeft et nich mol en de Bibel. Dan woa jie veleicht froagen, waut met Matäus Kapitel 16 un 18, daut sajcht doa, daut sajcht doa never, fa wäm de Herr daut woat tooschluten. Daut sajcht, Gott haft dän Städel jejäft to binjen un to leesen, oba daut sajcht nich wäm. Daut rät doa nich mol von eene Persoon. Oba soo väl Dinja haft de Kjoakj ons domm jelieet äwa een membership sennen, äwa väle Dinja von de Kjoakj. Wua de Kjoakj ons haft soo domm jelieet, daut hieet sikj meist rajcht, krakjt aus de beese Fient no Eva kjeem, säd hee: Haft Gott werkjlich jesajcht? Wan de beese Fient haud jesajcht: Haft dien Herr un dien Gott jesajcht? Dan wudd de Fru sikj gaunz aundasch jehieet haben, dan wudd Eva sennen jäajenaun jewast. Oba nu kjemt dee met een kjlien bät jetwistet. De Kjoakj saul Ordnunk haben. Un wuarom ekj jleew, wie jleewen, daut de membership goot es, daut wie kjennen, de Kjoakj komen, dit es mien Tus. Wie komen nich en eene aundre Kjoakj spazieren. Dit es miene Kjoakj, wua ekj doa foa. Un dän Dach, waut du de membership nodig hast, du woascht hia nich mea member von sennen, du woascht bloos komen, dee membership trigjnämen un wie haben, waut kjenn jie Hassel haben, dit, daut un jant sennen. Un wie bäden, hauden wie jebäden, nu daut doaf bloos doa utfaulen, wäa daut well. Ekj wudd jlikj junt de Papieren to jäwen, waut wie noch nich haben, dee wie noch met äwagonen. Deswegen. Hm? Jo, ekj wudd de Papieren bloos met äwagonen, waut jie kjennen seenen, wua daut von rät. Un wan jie Froagen haben, jie kjennen sea wellich froagen. Daut sajcht, to become a member to the Church of Acts. Daut sajcht, I will protect the unity of my church. Daut sajcht, daut ekj woa de Eenichkjeit en de Kjoakj proowen toop to hoolen. Nich to vestreien, nich to vepludren. Daut sajcht, by acting in love towards other members. Daut ekj woa en Leew, wie woaren en Leew eena dän aundren ons behäwen. And by refusing to gossip. Krakjt daut, waut ekj ieescht aul säd, wie woaren ons wäaren äwa eenen aundren to pludren. Wan somebody no mie kjemt un well pludren äwa Albert Panna, äwa Pralei, wäm emma, ekj woa daut nich doonen. By following the leaders. Wan jie seenen, een Leida orrajcht jeit, dan sell jie uk orrajcht gonen. Ekj saj, absolutely not. Jieda Leida woat Fäla moaken. Wan de Leida junt leiden well met Gott sien Wuat, daut sell wie foljen. Oba irjent een Leida, dee opp kjeene Wajch, Jesus saul dee eenen. I will share the responsibility of my church by praying for its growth and health. Ekj woa bäden fa de jesunde Kjoakj un waut dee wausen woat. By inviting the unchurched to attend. Ekj woa Menschen, waut nich enne Kjoakj haben, dee woa ekj kjrieen, daut dee woaren no de Kjoakj komen. By warmly welcoming those who visit. Wan wie Jast haben, wie woaren dee welcome heeten, un ekj saj daut väl, wan hia niee Menschen aunkomen, dee gonen vetalen met dee. Moak dee goot feelen, moak dee tus feelen. De dredde es, I will serve the ministry of my church. Ekj woa dise Kjoakj deenen en de ministry, wua daut woat fälen. Oba dan hia sent dree Punkten. By discovering my gifts and talents. Ekj woa utfinjen, waut es miene Gow un wua kaun ekj deenen. By being equipped to serve by my pastor. Daut wie woaren lieren, waut de Prädja siene Oppgow es, daut to lieren, woo to deenen, waut de Bibel sajcht. Nich daut de Prädja well haben. By developing a servant heart, daut wie aula woaren een Hoat haben to deenen. Wie sent sea, sea oppjewossen, een Prädja haft een Hoat toom kontrollen un toom leiden. Waut jo, een Prädja saul de Läachsta sennen, dee es doa toom deenen. Daut es kjeen Wieet. Oba wan wie daut Wuat Prädja hieren, daut äakjelt ons meist aula. Dan hia wie Kontroll, ooda Manipulation, ooda aule soone Dinja es daut. Een Prädja, wan dee daut deit, waut Jesus sajcht, dan woat hee sikj raufloten un dan woat hee deenen. I will support the testimony of my church by attending my church regularly. Daut woa ekj proowen to Kjoakj to komen, regelmäßig. By joining a small group. Un daut es nich een Must, daut du motst een small group joinen, kjliene Bibelstund, whatever, emma wada eene aundre life group. Hia sent mearere Gruppen, David haud uk eene, un Siemens un Paralevis un Fries un Niefels, like, de vora eene. Un hia es Albert Panasch, wua hee aunfangen. Un daut woat mea kjliene Gruppen jäwen fa de Bibelstund, haft om toop komen. Un daut ekj woa, by living a godly life, daut wie een jettlichet Läwen proowen to fieren. By tithing faithfully, daut wie woaren tru sennen met onse Gowen. By choosing to fill out the back side of this membership form, dan hia es een I, een Nomen. Un wan jie enne Famielje sent, dan kjenn jie beid Nomes doa aunschriewen, agree to abide by the Church of Acts policy. Un hia hinjen es first name, un wan du mea sent, dan es Rum to de aundre Nomes uk aunschriewen. Hab jie irjentwaut Froagen? Un wan du daut utfelst, näakjstet Mol, Leute, du kaust morjen froagen fa dien Papia trigj. Du best aun kjeen jebungen, es daut.